Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MPC ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Tauson Kamalata. Poyamba nkhanizi na mitu yake. President Chakwera wapempha Amalawi kuti atenge nawo mbali posamalira asilikali omwe anamenya nkhondo zikuluzikulu. Bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka belo kwa mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati omwe akuwaganizira kuti anachita zaupo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana ya Scorchers yafika ndime ya masemifinal mu mpikisano wa Kosafa. Takulandirani nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Amalawi kuti atenge nawo mbali posamalira asilikali akale omwe anamenya nkhondo zikuluzikulu. Dr. Chakwera wayankhula izi ku Lilongwe pomwe amatsegulira sabata yotolera ndalama zothandizira asilikali omwe anamenya nkhondo zikuluzikulu pa dziko lapansi. Zambiri mulipotire. Sabata ya Pope anayikhazikitsa ncholinga chokumbukira ndi kupereka ulemu kwa asilikali omwe anafa komanso kupulumuka pa nkhondo ya pa dziko lonse. Mu sabatayi asilikali amatolera ndalama zothandizira asilikali omwe anapulumuka pa nkhondoyi ndipo anapuma komanso mabanja a asilikali omwe anamwalira. Mawu akatakhazikitsa sabatayi, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati nkofunika kukumbukira ntchito yomwe asilikaliwa anagwira. President yu wati dziko lino liyenera kusonyeza kuthokoza kwake kwa asilikaliwa powathandizira magawo osiyanasiyana kuti adzikhala moyo wabwino. Dr. Chakwera wati boma kumbali yake likuyesetsa kusintha umoyo wa asilikaliwa koma mpofunika kuti nzika za mdziko muno zipeze njira yochulukitsira njirazi pothandiza asilikaliwa pomwe akhale akutolera ndalamazi mu sabatayi. Mawu ake wa mpando wa bungwe la asilikali opumawa la Veterans and Ex-Service League of Malawi Velom a Henry Odilo ati msabatayi akufuna kutolera ndalama zokwana 200 million kwacha zomwe mazina azigwiritse ntchito yokonzera nyumba za asilikaliwa kumalo omwe amakhala kuzomba. General Opuma Odilo wathokoza boma powonjezera ndalama zomwe asilikaliwa amalandira pa mwezi komanso kuonetsetsa kuti ndalama zawo zina akulandira. Pempha kuboma kuti pali anthu awa teni mwaganizire tawathandize kuti ndalama yawo itani azilandira chimozimozi mmene akulandira zenzawo. Boma linavomera ndipo pakali pano malipiro amene anthu amba kupasidwa koma ndivomereze kuti sizingachitike kuti onse alandire nthawi imodzi komabe boma akuyesesa kuboma kumalipira anthu ndalama zawo komanso mwapadera boma lonjezera malipiro amapension a asilikali athu amene amalandira ndalama yochepera 100,000 panopo amene amalandira musimo onse akweza ndalama yawo ikuyambira pa 100,000. Pamwambo President Dr. Lazarus Chakwera wagula duwa loyamba la Pope ndi ndalama zokwana 2 million kwacha. Sabata ya Pope anayikhazikitsa kuti anthu adzikumbukira asilikali omwe anamwalira pa nkhondo ziwiri za pa dziko lonse. Dziko la Malawi likumbukira tsikuli pa 10 Novemba chaka chino. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu walangiza mamembala a komiti yomwe ifufuze za ngozi ya ndege imene inachitika kuchikangawa kuti agwire ntchito yawo mwachilungamo pakuti zotsatira za kafukufukuyo ndi zomwe zizakhazikitse mitima ya anthu pansi. Dr. Chakwera amayankhula izi ku nyumba ya boma ku Lilongwe atatha kulumbiritsa mamembala awo kuti tsopano ayambe kugwira ntchitoyo. Ndiye kuyambira mwezi wa Septemba ndadzipatsa masabata okwana 7 kuti anthu oyenera kugwira ntchito imeneyi ndiwapange shortlist ndiwafufuze kuti kodi ndi anthu omwe ali ndi chidwi chofuna kudziwa zoona zenizeni za nkhaniyo komanso omwe ali achilungamo chodziletsa kutengeka ndi nkhambakama oweruza nkhani isanafufuzidwe. Ndiye pamene mmamaliza kupeza anthu oyenera kuti achite kafukufuku wachitatu ameneyo. Lero amene tawalumbiritsa anthu amenewa kuti ayambe ntchito yawo. Ntchito yomwe chiyembekezo changa nchoti gwiro mwamsanga kuti mwezi wa Novemba usanadutse ikhale itatha kuti Amalawi adziwe zomwe zinachitika. Ndiye ino a commission
gwirani ntchito. Fufuzani mosatengera mbali, fufuzani mosatengeka ndi anthu andale ndi miseche, fufuzani pofunsa mafunso aliyense amene ali ndi chidziwitso ndi umboni otsimikizika pa zomwe zinachitika. Fufuzani mosabisa kapena kuyikira wina kumbuyo kapena kunena mosungunira chilungamo ncholinga chosangalatsa munthu. Chifukwa ntchito yomwe mwalumbira lero, ntchito yoyika choonadi cha ngozi imeneyi pambalambanda, ndi ntchito yopoletsa mabala a Malawi onse. Ndiye kuti imeneyi ndi ntchito ya Mulungu. President Dr. Lazarus Chakwera walimbikitsa anthu akuzambwe mboma la Dedza kuti akalembetse mwaunyinji mkaundula wa zisankho kuti chaka chamawa adzatenge nawo mbali pa chisankho. Poyankhula pa misonkhanoyi, Dr. Chakwera ati amva zovuta zomwe anthu akuzambwe mboma la Dedza akukumana nazo ndipo pali ndondomeko za boma pofuna kuthana ndi mavutowa. Dr. Chakwera atinso boma lawo likuchita chotheka potukula madera osiyanasiyana a mdziko muno posatengera ndale kapena chipembedzo. Bwalo la milandu ku Lilongwe la Lilongwe Magistrate lapereka belo kwa mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati ponena kuti apolisi alibe zifukwa zokwanira zowasungirabe mchitokolosi. Omwe akumva mlandu Principal Resident Magistrate Rodrick Michongwe anati zipangizo zonse zomwe zikuganiziridwa kuti Akaliati anagwiritsa ntchito pa mlandu zili m'manja mwa apolisi, choncho Akaliati sangasokoneze umboni wa nkhaniyi mwa njira iliyonse. Anthu omwe adapulumuka ku ngozi ya madzi osefukira mboma la Phalombe atsindika kufunika komanganso chipatala cha Nkhulambe chomwe chinakokoloka ndi madzi. Amayi omwe amakhala mdera la mfumu Nkhulambe auza MBC kuti matenti omwe adayikidwa pamalo ophunzirira kuti amayi azichitiramo simalo abwino ndipo amasokoneza zinthu zambiri. Tili ndi zambiri mulipotire. Tibwereranso kulipoti limeneli. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC ndipo tionenso mitu yake. President Chakwera wapempha Amalawi kuti atenge nawo mbali posamalira asilikali omwe anamenya nkhondo zikuluzikulu. Bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka belo kwa mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati omwe akuwaganizira kuti anachita zaupo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana ya Scorchers yafika ndime ya masemifinal mu mpikisano wa COSAFA. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza, boma lati lachotsa misonkho pa zipangizo zina za ulimi ndi cholinga chofuna kulimbikitsa alimi kuti ayambe ulimi wa bizinesi. Mundunawo Asamuka Wale yati unduna wawo wamvana ndi unduna wa zachuma kuti alimi adzipindula ndi khama lawo.
Iwo amayankhula izi atayendera ena mwa magulu omwe akupindula ndi thandizo la zachuma kuchokera ku Agicom mchigawo chakumwera kwa dziko lino. Charles Chindongo anali ndi ndunayi pa ulendowu ndipo wadza ndi zambiri mu lipotili lomwe akuwerenga ndi Austin Kachipeya. Mwazina unduna za ulimi kulimbikitsa alimi kuti akhale m'magulu kuti ayambe kupindula ndi ntchito zosiyanasiyana za ulimi. Kudzera mu ntchito za Agricultural Commercialization Agicom, undunawo uli ndi chikhulupiriro kuti alimi ambiri tsopano ayamba kupindula ndi khama lawo kudzera mu ulimi. Mwazina unduna za ulimi kulimbikitsa alimi kuti akhale m'magulu kuti ayambe kupindula ndi ntchito zosiyanasiyana za ulimi. Kudzera mu ntchito za Agricultural Commercialization Agicom, undunawo uli ndi chikhulupiriro kuti alimi ambiri tsopano ayamba kupindula ndi khama lawo kudzera mu ulimi. Poyankhula atamaliza kuyendera ena mwa magulu a alimi omwe akupindula ndi ntchito za Agicom ku Chikwawa komanso Blantyre, nduna za ulimi asamkawale yati nzokondweretsa kuti amayi ambiri akuchita ulimi ngati bizinesi. Apa ndunayi inaonjezera kunena kuti unduna wawo wamvana ndi unduna zachuma kuti achotse misonkho pa zipangizo komanso makina ena othandiza kutukula ulimi. Mwachitsanzo tinagwirizana ndi unduna wa zachuma kuti utithandize kuti uchotse misonkho ina pa zipangizo za ulimi, duty free status, ku china chilichonse chimene chikhozobwera chimene chithandize ulimi muno Malawi. Tinagwirizananso ndi unduna wa zamagetsi kuti utsitse mitengo imene alimi amapereka kuti ulimi wawo upite mtsogolo. Tipitiriza kukamba ndi maunduna osiyanasiyana kuti tathandize cholinga ulimi uphweke tikhale ndi zinthu zoyenerera. Kumayambiriro wa pampando wa umodzi wathu Cooperative Society ya ku Blantyre, Mai Silvia Mataka ayamikira boma kamba kotukula ulimi kudzera mu ntchito za Agicom. Komabe iwo apempha boma kuti lipitirize kuthandiza maguluwa kutsatira zovuta zachuma zomwe akumana nazo pakatipa, zomwe ndikuphatikizapo kuchepa kwa mphamvu kwa ndalama yakwacha. Mano kunapezeka kuti titalandira ndalama zija December ya 2022 inazatsatana ndi ma devaluation aja omwe nonse mukwadziwa. Ndi zinakhala ngati ndalama zija zasandukano half yomwe tinapempha. Ndesi tinathe kuti tipange zonse timafuna kupanga. Ntchito ya chitukuko ya ulimi ya Agricultural Commercialization Agicom ikulandira thandizo la zachuma kuchokera ku World Bank. Tibwerere nkhani yathu yayikulu madzulo ano yomwe ikuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza mamembala a komiti yomwe ifufuze za ngozi ya ndege imene inachitika uchikangawa kuti agwire ntchito yawo mwa chilungamo pakuti zotsatira za kafukufukuyo ndi zomwe zizakhazikitse mitima ya anthu pansi. Eunice Jovu ali ndi nkhani yonse. Mmodzimmodzi awalumbiritsa kuti agwire ntchito yofufuza zomwe zinachitika kuti ndege yomwe inanyamula yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu inagwera. President Dr. Lazarus Chakwera poyankhula anati kafukufukuyu ndi imodzi mwa njira zitatu zomwe anaziganizira kuti zithandizire kuti Amalawi adziwe chenicheni chomwe chinachitika pa 10 Juni chaka chino. Mplani yanga yofufuza za ngozi nnakoza kuti pachitike kafukufuku oyang'anira mbali zitatu. Mbali yoyamba idali yofufuza kuti kodi anthu amene anatisiya chifukwa cha ngozi imeneyi chinawapha nchiyani, komanso kuunikira ngati panali aliyense amene anali ndi moyo mu ndegemo itagwa. Kafukufuku ameneyu anapangidwa ndi akatswiri achipatala omwe akubanja anawasankha kuti agwire ntchito yowunikira mitembo ya anthu amene adali mndegemo. Kafukufuku wachiwiri anali yowunikira kuti kodi chinagwetsa ndegeyo nchani, ndipo nthawi imeneyi tinawapempha akatswiri aku dziko la ku Germany kuti afufuze chifukwa iwowo ndi amene anapanga ndege yomwe inagwayo. Ndiye akatswiriwo anafika mdziko muno nkugwira ntchito yawo, ndipo preliminary report yawo
anayitulutsa kumapeto kwa mwezi wa August. Komano yatsalani ripoti yotsiriza yoti atiuze mwachuchuchu kuti kodi vuto linagwetsa ndegeyo nali chiyani. Mtsogoleri wa dziko linoyu anatsindika kwa akuluakulu omwe agwire ntchito yakafukufukuyu kuti akuyenera kugwira ntchitoyi modzipereka kuti anthu awakhulupirire. Fufuzani mosatengera mbali, fufuzani mosatengeka ndi anthu andale ndi miseche, fufuzani pofusa mafunso aliyense amene ali ndi chidziwitso ndi umboni otsimikizika pa zomwe zinachitika. Fufuzani mosabisa kapena kuyikira wina kumbuyo kapena kunena mosungunula chilungamo ncholinga chosangalatsa munthu. Chifukwa ntchito yomwe mwalumbira lero, ntchito yoyika choonadi cha ngozi imeneyi pambalambanda, ndi ntchito yopoletsa mabala a Malawi onse. Ndipo polankhulapo wapampando wa komishoniyi Justice Jaba Alide wapempha anthu onse mdziko muno kuti adzaperekere umboni pa nthawi yomwe komishoniyi idzayitane anthu kuti ayankhule nawo. Ndipo nawo a Justin Mkandawire omwe ndi katswiri pa ntchito za ndege anafotokoza kuti pochita kafukufuku wa ndege amayang'ana zokhazo zomwe ndi umboni ogwirika okhudzana ndi zomwe zinachitika. Komishoni yomwe ayikhazikitsa kuti ichite kafukufuku wa za ngozi ya ndegeyi akuti ikuyembekezeka kudzapereka ripoti lake kwa mtsogoleri wa dziko lino kumapeto a mwezi wa Novemba chaka chino. Ndine Ndipo Dr. Chakwera walimbikitsa anthu akuzambwe mboma la Dedza kuti akalembetse maunyinji mkaundula wa zisankho kuti chaka chammawa adzatenge nawo mbali pa zisankho. Zambiri mlipoti ili. Pa ulendo wake woyimayima pofuna kucheza ndi anthu m'dera la kuzambwe mboma la Dedza, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anacheza ndi anthu malo osiyanasiyana monga ku Magomero, kwa Njonja, kwa Alobi komanso kwa Amwenje, ndipo anthu anali ndi chidwi chofuna kuona mtsogoleri wawoyu. Mawu ake pomulandira President Chakwera, mfumu yayikulu kachere ya mboma la Dedza yapempha boma kuti lipitirize ntchito yopereka chakudya kwa mabanja amene akuvutika ndi njala, ndipo aphungu osiyanasiyana nyumba ya malamulo monga Ozias Chidovu, Filipo Chinkhondo komanso Keremendi Mulombwa onse adera la kuzambwe mboma la Dedza anapempha chimodzimodzi. Pa nkhani yakalembera wa mavoti pokonzekera chisankho cha chaka chamawa, aphungu onse akuzambwe mboma la Dedza atsimikizira President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, yemwenso ndi President wa chipani cha Malawi Congress MCP, kuti anthu akulembetsa mwaunyinji. Ndipo polankhula kwa anthuwo, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsimikizira anthu a mboma la Dedza kuti boma layamba kale ntchito yogawa chakudya m'madera osiyanasiyana pofuna kuthandiza anthu amene akusowa chakudya. Madera wena ndi wena anthu adayamba kale kulandira chimanga miyezi ingapo yodzika bwino kwa wonse, koma kuno timadandaula chifukwa tikungofera kuchipinda. Ndiye tauza maunduna wonse mogwirizana ndi adodma chifukwa vaja vajenda wochita za mtukula pakhomo, wa ku Ministry of Finance wochita za MVAC kumawerengera nyumba za wanthu, komanso wakunduna wa ulimi mogwirizana ndi wakunduna wa mafumu. Tifuna wonse akhale pansi alongosole kuti zinthu zizifanana, osamachunachuna kuti azingopindula ni wena wakale ayi. Ndiye zimenezo nzofunika kuti zitsatidwe kuti anthu alandire chakudya monga mmene wayamba tsopano kugawa kuno kwathu. Iye anachenjeza kwa anthu amene akugwira ntchito yogawa chakudyachi kuti asamakondere pofuna kuti wina aliyense apindule ku ntchito imeneyi. Dr. Chakwera anatinso walangiza maunduna ona za chuma, unduna ona za malimidwe, unduna za maboma ang'ono komanso unduna ona zoti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi, kuti azikhala ndi manambala ofanana a anthu amene angapindule ku ntchito zosiyanasiyana za boma pofuna kupewa kuti anthu okhaokhawo ndiye adzipindula
ku ntchito zosiyanasiyana zimene boma likugwira pofuna kuthandiza anthu. Pa nkhani ya ngongole ya NIF, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walimbikitsa amayi ndi achinyamata kuti akhoza kutenga ngongole yokwana mwina 1 million kwacha popanda kupereka chikole china chilichonse. Dr. Chakwera anatsimikiziranso anthu a dera la Kuzambwe mboma la Dedza kuti boma lake likukonzanso msewu wochoka pa Chimbiya kukafika kwa Alobi omwe ndalama zake mbuyomu zidasakazidwa ndi boma lomwe lapita. Pa chisankho cha chaka chamawa, Dr. Chakwera anapempha anthu kuti akalembetse mwaunyinji pofuna kuti adzakhale ndi mwayi oponya voti yawo. Atikamba kuti kukhala ndi chitupa chovotera kuzawapatsa mwayi osankha kuti chitukuko chipitirire mdziko muno. Ndipo pa nkhani ya zamalimidwe, President wa dziko linoyu walangiza alimi kuti akonze minda yawo msanga. Atikamba kuti zikuoneka kuti mvula yodzalira ikhoza kugwa nthawi ina iliyonse. Isaac Jali, MBC, Dedza. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Joseph Makwinja pamodzi ndi makhansala angapo apereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 5 million kwacha kuzipinda za ana odwala khansa ndi amene ali ndi vuto la mafupa pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzindawo. Chamba pa 23 August nali ndi function launch ya maloto anga amene ndingachite pa mpando umene anandisankha makhansala zanga pomweyo. Ndi mmodzi ya maloto angawo anali amenewa chifukwa timabwera kuno timaona amene akuvutikira mapeshenti ena. Ndi siku lomwero tinakhazikitsa thumba kuti atithandize. Ndi anthu anatithandiza ndalama. Ndi pati ya ndalamazo lero ndimene tikugula katundu kuzapasa ana. Tasankha ana chifukwa ndi atsogoleri amawa, mapresidenti amawa, maminista amawa, anthu Nkhani amawa, china chilichonse chili mwana. Ngati tikufuna kuti dziko liyende likhale bwino tiyenera kuti tisamale anawa kuti utsogoleri amawa uzatheke bwino. Ndipo mmawu ake mmodzi wa akuluakulu wa anamwino pa chipatalachi Alones Kanyemba anayamikira khonsoloyi chifukwa cha thandizo limene lichepetse mavuto amene odwala akukumana nawo. Ife achipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital kumbali ya ana tiyothokoza kwambiri chifukwa cha chithandizo chimenechi. Ndipo sitikuchitenga chinthu chophweka chifukwa chokuti ana athu amene amapezeka ku wodi ya kansa komanso ya kumafupa enaso onse amene ali za ubongo amakumana ndi zovuta zambiri. Nthawi zambiri amakhala mu chipatala nthawi yawo yambiri, kutanthauza kuti ngakhalenso makolo awo amakhala alibe nthawi yokwanira yokuti akhoza akapanga mabizinesi ena makolo awo chifukwa chakuti mwana akudwala samathaso ngakhale amatha kuyima ntchito. Kutanthauza kuti mwanayo kupatula kuti akulandira chithandizo cha mankhwala amasowaso zinthu zambiri ngati chakudya. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana ya Scorchers lero yafika ndime ya masemifinal mu mpikisano wa Kosafa itakantha Mauritius ndi zigoli 5-4 kwa dulu. Kupambanaku kwachititsa kuti timuyi imalize pamwamba pa group B ndi mapoint 7. Botswana yomwe imatsogola mu gululi yamaliza pa nambala yachiwiri ndi mapoint 5 italepherana ndi Madagascar posagoletsana chigoli chilichonse. Mu ndime ya masemifinal, Malawi ikumana ndi timu yomwe itsogole mu gulu C yomwe ndi pakati pa Zambia ndi Comoros omwe akumane mawa. Timu ya Scorchers ndi yomwe ikusunga chikhochi itagonjetsa Zambia mu ndime yomaliza chaka chatha. Mpikisanowu ukuchitikira mdziko la South Africa. Mnyamata wa zaka 18 Hope Msukwa wapambana pa mpikisano wokwera njinga za moto kumapiri aku Misuku mboma la Chitipa. Mmawu wake DC wa bomali Macmillan Magomero ati ndokhutira ndi mmene zayendera ponena kuti zikugwirizana ndi masomphenya awo opanga boma la Chitipa kukhala malo azokopa alendo. Hassan Phiri wabwera ndi nkhani yonse. Atayimba kelele oyambitsa mpikisano, anyamata othamanga anathamanga liwiro la mtondodo kuti achite bwino pa mapeto
pokala msewu wa fumbi aliyense anayesetsa kuti akhale patsogolo ndi cholinga choti fumbi lisamusokoneze. Malo ena ndi amiyala ovuta kudutsa zimene zimachititsa akatswiriwa kuti ayende mosamala. Msewu wa kumapiri akumisuku uli ndi malo ambiri okumbika miyala zomwe zimafunikira akatswiriwo kuyenda monyengerera kuti akafike. Mpikisanowo unafika malo ena pomwe ndi oterera zitunda komanso okhotakhota kwambiri zimene oyendetsa njinga za moto amavutika, ndipo zinali zosadabwitsa kuona anthu angapo akugwa. Komabe amataka agwa amadzuka kupitiliza mpikisanowo poganizira kuchuluka kwa ndalama zimene atapeze. Malo ena monga pasokola ndi kumisuku anthu anayima mpepete mwa msewu kuchemerera oyendetsa njingawo. Pamapeto pa zonse mnyamata wa zaka 18 Hope Musukwa ndi amene wadya bwino atagonjetsa mzake onse 49 kupambana atayenda mtunda wa 48 km mu mphindi 47. Anzatu anatenga ndalama poyambira paja zinatipweteka kwambiri chifukwa tinali tilibe njinga yoyendesa. Tundere roli tapeza njinga komanso timalimbikira kuti ndalama zisapiteso kwa iwowo ya zipite kwa ife. DC wa boma la Chitipa Macmillan Magomero wati ndi okhutira ndi mmene zayendera chaka chino. Mbo chaka chino wakawosiyana mchifukwa chona kuti there's progress haikulu kwambiri. Last year tinapanga toka ifa council pakali panopa you can see unatapanga recognize international recognition tilindi dona amene utipanga fund a motorinho that have come in as panga pump in 20 million for 3 years and mutakuona so kuti even participation pakali panopa yakhaikulu kwambiri. Phungu waderalo Akezi Msukwa wati ndosangalala kuti anthu akunja ayamba kubwera kudzathandiza pa mpikisanowo. Zinthu zayenda bwino kwambiri, nali ulendo wabwino mukudziwa inuyo kuti tinayamba ndi 5 million kwacha. Koma panopo motorinho inabwerapo yatipasa 20 million imene zitipasa chaka chilichonse. Kampani ya motorinho ya ku Denmark yathandiza mpikisanowo ndi ndalama zokwana 20 million kwacha. Ndipo iyo yati chidi chawo ndikuonetsetsa kuti anthu ambiri a mdziko la Malawi azichita nawo mpikisanowo. Hassan Piri, MBC, Misuku, Chitipa. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mito yake. President Chakwera wapempha Amalawi kuti atenge nawo mbali posamalira asilikali omwe anamenya nkhondo zikuluzikulu. Bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka belo kwa mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati omwe akuwaganizira kuti anachita zaupo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana ya Scorchers yafika ndime ya masemifinal mu mpikisano wa COSAFA. Manali ndine Blessings Chereuka ndi mzangayu Tauson Kamalata mwakoma nonse.